Движение первых олғынырның пазашитырның шөрімі Россия президенті Владимир Владимирович Путиннің шарадинан 2022 жылда төстілгім. Улық шөрім төстерінің пастық жазы оны кішасты Диана Красовская болша, ол Крымда шүртөпша, Диана Россияда олғынырның улық шөрімін төстердіңер қазна президенті Владимир Путин зерайланған. Қызжықтың сағызы аның көңніне кірген. Эти хазнаның регионарында ең улық шөрім келіп сыққан. Аның адын олғанар постары талап алғанар. Движение первых шөрім шитерге көп шоласша. Шөрімді 12 көстәг, наука, спорт, чаяшы. Анаңда пасқаларынжа аралышыларға пост шөрене шатчатқан көстәгіні талап аларға оңдай бар. Шөрімнің келізіне федеральный кін проект регионарға ақшы позытша, аймақ шөріқтарға шөрір паза, марығлар дарылызырға оңдай біршелар. Олғанар бірге ақшы құрыт бенжалар. Шол шүртер паза азыранар, үшін регион паза шөрім төліпші. Шоқтерға керек пістің республикада шөрім шақсы келіпші, аралысшыларының саны қозылшы. Движение первых олғанарының паза шитарның тексі Россия шөрімінің региондағы пөлінің кінезі Евгения Майнагашева тыс пілбен тоғыз апаршы. Шөрімінің ең өткін паза шаяшы олғанарын федеральный сендер сығаршы. Олар Россия сенінді үртірлшеткен марғыларда, форумларда, анаңда басқа мероприятелерді аралысшалар. Городаға паза алдағы олғанарға прай тең оңдайлар пірілшелар. Анзын шақсы керішіліпші ұлық жорыға апыр келген Ташты Паймандағы Қыдырықтағы ортымақ школының 10-шы кластың үгірінжізі Кирилл Султуреков. Ол 29 январдың 2 февральға тері Москвада ерткен движение первых олғанырның пазашитырның шөрімінің 2-шы шилінді араласқан. Біз анаң шасқы каникулары тұзында тұғазып шоқы алысқабыз. Мега Чухты Пирганар, Анда Карарга участвует в Пирганар, Татьяна Витальевна, Чухты Пирганар Мидерга, Мин Идовсхам, Ултага Челдабон, Чебурга Челде, Анна уже путь Челде, Чебурга Тюрчелде, Январь Тузл Челде, как Чебурга Тохс Челде, Мин Баргам, Абакан, Аэропортса, Анда Псте, Тогас Ханпске главный республика Хакасина движение первых. Улпске проект Чохта Пирган, но и Мулпулер. Большая часть потом ВДНХ да Буган, Пазанде открытие Буган, мероприятие Буган, выбор Лар Пасха регион Рамахаде, Стопор группа Гайтханер, и Пас Мудртедр Танцхас, Чохтсхас, Мудртедр Неме, информациями обмениваться вас. И улучшили немеде ВДНХ, да, в основном он закрытие. Ул закрытие, да, Владимир Владимирович Путин, Чухтанхан, Чухтанхади, у движения первых испорован, Чухтан то, что идешь и сын, и праймагат ползан, и то, что больше полыр карган рандар. Хаджин был зал де бовенде, мин изен жиря тудрагом, чаган архирум. Мин ул встреча на прай чуртасха запомню. Президент мон Российской Федерации прай за него смогут кюрз балага. Псан мон даже гимн сам нас хаде, ул веден хаде. Мин магат впечатленилар. Амдаунст визимул аниме ощущение ларда. Кирилл Сутреков, школаның шарық шылтызы. Пюн күкінді прай үгірінжілерге көздім полша. Школы да сұрыпшылар. Сының ба мен Путинна күргім, сұранар хул пасхым ба. Ну, где? Ну, хул паспам, анда охрана. Кирвенар анда. Учителер чухшыларым идеи надо тудаға, иде оқшы пуларға, может, еще раз таш кюрс барырға. Туғыныр, иде оқшы, мақтыпчылар. Менам сағынчым еще участвуй пуларға и иде оқшы учухчурырға, басқа черлерзі.
мин ана по Москва алдынча мин рыхчу бем Хакасияны. Он мен кисперлан возможность учих поркелила Киркюрова Россияны. Я сам хочу могу участвовать, чтобы еще больше Киркюрова Россияны. Кирилл уға күстенчек ашықшары қолғы жақ. Ол прайшерді маңнын ырға қарасша, шақсы өгірінші, школының халық шұртызында өткін араласша. Менің класты 5 қызы, 2 олғы жақ, 100 қызы жақ. Классный бұл ше Тақтобина Лилина Кентевна. Классты бұстың мағыт, өгірінчіз мағыт тоже. Пиди урспидис, удертедр пулсис, класс магады, учис, школьный нима, мероприятия ларда. Люкнер, анде тохс май, день учителя, андах участвует пулсис. Кирилл кщегдан андах болган позан прайшерда санап кюрарга. Шаяша сарен азарга клуб саршуржан. Кчегде, минчуром танцевальныйга. Менің голыс сарны жаңымыз, аның арында чөрмем. Чүргім поделкалар едірі. Мен күчігді қос сағы қынғым, ам қолмай қос үшін қосты бейдім. Технология бұған тұзынды біз күлчок мұн балғас, спицалар мұн тоже балғас. Кирилл ша училищезінзер кіріп алырға сағыз тұтша. Анан арвол спорт керене көп тоспирше. Пизінші кластан сығара грек-рим күресше харбасше. Марғылар дарылызып, шиңістерге шетше. Етек ол шақсы тобит, волейбол, футбол, хоккей ойнапше. Мында спорт сарының грамоталар бір. Школының сарының мағыт үгірінчінің үшін школ сарының еще чуши Марларга тоже был дипломный грамотный и благодарственное письмо за то, что могут женщин и спорт. Кирилның пастағы класстан шығын портфолиозында школада ал, аймах, республика, тексе Россия сейніндегі Марларды түрімел аралызып, шиңістеріне қолға кершеткінін грамоталарының, дипломнарының саны шылдың шылға қозылшытқынары көзітшелер. Хакас тілін шақсы пілшеткен үгірінжінің грамоталар көп шылпыртыр. Ине тілі шылтызақтар, түрен тіл шоның худы. Анаңда пасқа хакас тілінің іртіршеткен марғыларды сөбірезінің хада аралызып, позының пілізін ұзын көзітші. Тадыр тілінің марылыр болды, семьяның қадақтар от көздіріға чүшіз. Нырқас чулары болар, анда барыз, семья мағады участвыз боларға. И неме, Сұлтырековтардың родын. Біз семья мағады, джем и тұңна мағады дефиле көздіз костюм. И род неме проект көздіз. Ну, мин, кюзден, род Сұлтыреков тұрдан проектын. Постары сечіз, тұғанар пулыстар тоже дырға. Сырырны, жемер күстөпші бандығы прай мероприятиелерді, марғыларды, аралызырға, алы сырырны бандығы постарының көмінің ер бар? Хаджын маға пузымға, чем анда парырға. Хаджын ты жем жоқшы, перылдыры, андары, участвовать пулырға. Но ол пулс перерыхте, чтобы чуртазым да прай мағат болған. Ну и участвовать получим. Получим. Ол марағыларды хайда чухтып шылар. Хакас тілін оға шақсы кешезер, еветірі шоқтыз шазар. Хакас тілі өрі чезі болырға сағынын жазар. Күчірді сағынғым, балыр мұң, үйрідіғы, нең неміз қарсы. Мен нам сағынчым, военный колледж барырға. Урок тұрсоның я ебзер келсе ебді неме ечезер? Ебді қайым чем, жеға бұлсим. И неме секцияларға дүшім. Грамоталар спортсарының алырға, чтобы
пуган, бал, дополнительный карарга, военное училище. Лидия Максимовна Султрекова, школа-то үгіртік же, ұстық же полып, 6-й жылы істен парша. Пазаға қоза хакас тілі уроктарына парша. Ұстығын школына филиал барды, анды чылынығдағы олғыныр чите балы чылынығды үгірінші. Бір кластың үш класқа читірі пүйл, анды төрт класс шоғыл. Оларынан ғады ал болзы, бұдырықтағы школында 8-11 балы саналчы. Чибірге чіті балы пасталық ғыластырды күрінші, үйлігі балы ортын ғыластырды, біс балы 10 ғыласты, бір балы 11 ғыласты. Кирилл Султрековға үшесі Лидия Максимовна Султрекова шықсы шидігілерге шидірге прайсаринан хабасша, аны орташылға күсті қодырша. Сын кізі полыры сөбіредің пасталша ноза. Ол позы оңдайынжы оға үткін. Күстінчік, қайдалды немесақ цылзуланды қайдеде толдырырғы күстінчі. Ол ұпыстың Прайда-сарының қадергі Прайда шерді күстінчі арылыс қалырғы. Ол спорт-сарының күрісінің греко-римский классика барбаның айғысшы. Полған тұс ол дипломаның бар чатқын. Клазын тозы болған ол. Сценады дек аралысшы хакас тілінің мен аның қажынды ғадергі біз аның шабы тоғынғы біз амолу ғыластырға сықпар бізқынды біз көмес қылзарин ғадергі. Озы тұпсы тұпсы тұң бост бапсыдер біз олимпиадаларды ол бірай аралысшы хакас тілінің че Паның басқы пөгіндір, басқы зарендер барырғаның артың үтірі хакас тіліне бір менжіпсі амға түсті. Андығда болса хакас тілін пілшепсі. Балаларны постың күшек шүрсуына, аның тархынына, шүн кибірлеріне, пост тіліне, хажанда арласынан хайырға үгіретші. Прайда үгірінжілеріме хажанда шоқтыпшым, Сырырге бұчұртасты қайды болып бұрырға келісі біз, қайдық жұныр арызына кіріп бұрырға келісі біз. Иде болып бұрызы, ол жұныр арызынды болзы посты чедірілмеске керек. Сыр постарығынға орыс сөзі жоқты идентифицировать бұрырға керек сыр хакасыпсты. Хакас болшық сыр хакас тілін білерге керек сыр. Хакас тілін білбіздер, сыр постарығына хакас тіпады болбысыр. Мен езінші менің үгіріткін үгірінжілерім хакас тілін тастыбыстырмының мандар, бостарының сөбірлері болзы, идек үгірідірлер баларын хакас тілінің шоқтынырға. Кирилл Зарайлынзы немен шоқтерге керек. Прайда Сарина Чаячы балы, юн армияның айғыс жанды командир болып, сыбры сомнырды барлыр хайды олыр юн армия отрядының марғыларға чүршелер, пре сайықты орныр ал боқчылы. Көп-көп марғыларды аралысшы, прайзарының дербіз ол күстінші. Аңызы біздің үйгірішілерге алғасақ, чым біздің үйгірішілер аңдық олғынырыны сезініп, олырының тоғынып, орты жолға кершілер, керік сіністерін сезініп отыршылар, базы болысшылар алғыдырғы. Амғы түсті ғайды кізіні күсті болырзың, поскеуңының болбызы бірде жерді керек келісі біз, салтырлар болбыз. Кирилл, қадергі, полызығы сұрын пастырзы, үгірітшілер, клуб тоғынжылары, сұрынзылар, ұқажында тоғыр сабылын бенже, полыс берші, шалықы, ашық шарқы күгінілі кізі, аның ару мен сақшы мандық кізіге бұйшыртасты не қарық болыр барырға. Янзына езінчім. Движение первых олғанырның паза шитырның шөрімі пыдырықтағы ұртымақ школыда шақсы келіпші. Шөрімінің арылшыларының хайын тарчатқан пастағыларыны шүртісға керіргі күстінші паза шөріқтарға шөрір оңдай перші. Шөрімінің арылшыларына ұстық жылары Татьяна Витальевна Кулумаева. Мен чылмадағы школында үгірші болып тоқыншым, күчек кластырына апарчым. Үзінші чылы келісіпірчі. А подрықтағы школында мен педагог-организатормын тоқыншым, үкінші чылы.
Челнахда минерок триштерпси, манн, и кончат увозом заперл дракильфсим. Манде палерман, олардам уроктор полче, манненчим. Выгар был чем акцилер де проектор дар лазры. Хайдах тух спингу кунда пар шезар. Движение первых проект хостра пске с челар план полгана айга. Ол план да паскирек со стол дарарга, анда аймах пасха акцилер полче проектор де ар лазры кисче. Анар ол план хостра пас хайда маунынче солгонар махады ар лазча бас. Манда идёк югрычилер ар лазчилер пстан. Ишткан кскюзен. Грыча без физкультуры на Анси Васильевна постановилась на гору физкультуры по проекту «Идёх Крыче» движение первых андол всероссийский конкурс «Хасамолча». Поста горна опалган, пос виде суруп, зубсхоз, заявка про зубсхоз, анда поста горн кейспраган. Анан кюру каянда Арлысханар вызов первых идёх и грыча постановил физкультуры на Анси Васильевна. Ташты поймаганда Арлысханар палларнан прай хаде и кэнджорна опалганар. Движение первых тох прай сайт регистрации идеп командалар тимнеп тюстеп идея ралазарга кустенчевис позвал ганар на ходы идёх чурчеп слётр заралдра ташт птепстан слётр иштекен ахбан зепстан региональный хранитель истории проекта и кахас чурген угаюренуп кельгенерулара анартан сонам позе идёк начал габстах ганар и капале республика за ахбанзер чургенер паркельгенер чоным чылты за таштыпты идёк слёт иштергенер манды чылысхнер анаңар пыди аймах пасха проекторды акцилерды арылызып күстінчі біз паларның хады. Читу грычы Татьяна Витальевна шүрім арылызшыларынан оға шапшан тоғы сапарша. Мин пилотирование допузом на кирсылым. Анды наставник получим минам Кирилл Сананды иде к тюрт пала. Заявка пирпсхас пилотирование дронов адылча. Кол проект андах проект будущего пилотирования дронов хайда улганарны югрычилер дронарман управлять идырка. Анды инженер, пилотер, керектор. А у проекта зубсханар минсахчам анда аралыз баларга палар күйрі палзынар, дронар ман прай управляйте дырге, югрыны палзынар, анаңар андаралдыра заявка пирпсхыз. Ирты палзысу заявка на ағбын заралдыра парарбыз. Пастың школы педеюткен аралысхын үчін куратор, ташты паймағының чоқтан кем үткен аралызар, ол школыға перелер путевка Москва заралдыра, ВДНХ заралдыра. Анаңар пас үткен идёх аралызып путевка хажынчоқтылыған перелген. Анды үткен аралыз шығын үгірін жаны керек болын тапаларға. Ондюр шастан сығары. Анаңар мен Кириллдың ары сақты келгім. Сақты шымыл пыстың өткен арылыз шы. Зарницылырды, юнармиеді, күрестің, арпері чүрші ұпыстың тұгучылды школының президенті болған. Чықсы сақты шым тоғынған аныңар аны чүптіп күргім. Жезіне сұғдырыт пысқым, Москва зыртып шым сырдың оларың нақын шым ұзырғы. Жезінің пастағызын үркітеп арсықын, соның про этикет, в общем, поставил с каких-то ештепаларга талапаларлар поставил и чох, ана чох то был чуптеп, улар жезна хада про документлер тем не псханер портфолио на запсхас хадергопс и республика синь сруб анде Кирилл на талапалганер угаир чем пилипсте алапалганер Москва зарчерперкельген. Движение первых, шурам на аралысы заполывши, ол школа да хайдах тоқ сапарши, сырыльге шақсы хабасшава. Ол пыстыңуға чопчын олғы жақ, чалықы. Проектор да уйдек хранители истории да аралызып, анды қысқызын пыс памятниктер да прай ардып, андарылдыры олғанар мончуршес Кирилл Лоқсанынды кірші пыстың. Анын пазы слеттер за идёк чургану таштыпты движение первыхтың ештікенді анда идёк чурпыр келген. Пазы аймақ пасха акцилерді идёк улғанар мағады, ул идёк арылы спорчы. Илвэкшинске одору хайдақта тоқстар апар шазар ба, хайдақта сырының мероприятелер ештірлер ба по движение первых хостар?
Движение первых это ам олтогс идёк пар акция пар хайде олгонар керектер кибелистер чохту перерге. Ам ол неме дарала зарга кустунер без по каникулар тус празолгонар келзе манда марала зарбас. Москва зарпасу хоти пара ранда ондай полар ба пушаганда. Кустунер без манда пар проект пар во проект хостра идёк арала зарга кустункерубс. Видео керек сұрып сұрға, заявкалары зұбзырға, пыстым талып алзылыр, оға жақсы бұлыр сақычым. Наставник болшы мен палырмыңғады чөптіп, аның олырмыңғады темініп, сценарий темініп, прай видеоға сұрып, осы жөбіз заявканы. Балылар қыны паралыс ше боларлар? Москва чоқтызы саңай қыны паралыс шылыр. Ну, Кирилл шақсы көздім бұл парды, но зая. Кирилл келгінді олғыны раны үйдек күріп алтырлы ВКонтакте пыстың страница школады. Ол Москва пар келгінін аны москвичті падып шытқыныр пері келгінді. Аның ар үйдек сақчым кеңілер күдірт мұрғын. Мұнды қаймық басқы проектор дамаралы зырға акцилерді күстінерлер сақчым. Көшірімді ненже кізі зырының школады аралысшы? Прай движение первых, то пстан прай югрунджилер зарегистрированыйлар. Анаңар мэнды кюрэргэ керэг хайдыг өткэн югрунджи. Пустарынын, сарынын хынчалар андаралы зыргалай чохпан. Оларды хайдыг проектор болчы мен искрчэм, чохтапшам. Хынчыцы олар аралысчылар, хынменчыцы күстубинчым. Премандыг олганар парлар хайзылар ачақсы хынчалар аралы зырга. Кирилл идёк премы чоқтызын қайдық проект, ол сразу алып алча арылы зырғы күстінче. Мен ұрғы пол спирчым хады аның арылы зыппеде проекторды, акцилерді күстінче біз. Татьяна Витальевна Кулумаева хажанда тілігдегі кізі движение первых олғанырның пазащитырның шөрімінің түзімнің ұстапаршы. Кирилл Султрековға ол шақсы қабасшы. Сағымғы тұстаулар на проект емініп ұлық тоғыс апаршалар. Аныңар әзінір қақалша, бір орында турбин жатқанар, Россия сенінді үртіліп жатқан марығыларды аралызып, хайкеда на шидігілерге, на шеңіздерге шидерлер.